Chiamateme nu chiaveco, chiamateme fetente, ma quanno faccio nu pirete ne godo overamente. Si magno pasta e cicere nzieme cu duje fasule, è nu piacere a sentere quanno scurreggia 'o culo. Sarrà nu brutto vizio, ma chi è ca nun 'o tene? Anze, 'o cchiù fesso 'e ll'uommene è chillo ca s' 'o mantene. E tutte quante in genere ne fanno un grande abuso. Sulo 'e signure nobbile s'appilano 'o pertuso. E vizio ereditario ca tengo da guaglione, papà faceva 'e perete cchiù forte 'e nu cannone. Na vota fuje un pirete mentre steva cacanno e ve scassaje 'o cantaro e abbuccaje nu scanno e me diceva, È inutile, 'o pirete vo' 'o sfogo. 'A puzza cchiù terribbele si 'o caccia a poco a poco. Te ponno pure dicere, È pirete malato, è stato 'int' 'a milizia e l'hanno riformato. Ma si tu le faje nu pirete ca vale, dice, Ah, chisto è nu generale! Si uno per esempio tene dolore 'e panza, Facenno quatte pere te passa ogne lagnanza, appena 'o culo scarreca te passa tutto 'o mmale e puose cu nu pirete 'o piso 'e nu quintale. Si po' nu caccia 'o pirete 'a panza cchiù s'abbuffa, allora 'a puzza è seria, se scarreca na loffa. Perciò chi affoca 'o pirete è proprio 'o rre d' 'e fesse, pecché tanto 'a puzza se sente sempe 'o stesso.